2013, kum 2013 kakichen lhon ahin, ama hi, ale nao neilou hin, keini jong sot tah kaum lhon in. Kalungthim dingin, jinei jong kavai diuvin ti. Kum 40 ti atai kajinei a. Taovin, kisei hen lang le, Pi Grace hi Pathen henga kathu kho. Pathen in kataona asanna. Ama hi Tripura kum 2000, 2015, October 20 a peng ahin, hospital a peng ahi. Ama hi twin ahi, hichu ni peng ahi, ama hi aneo jo ahi. Alenu chu ani get chan ni, ani get chan ni chun ahi jo. Ama hi ni peng kop ahi jeh chun neocha khat ahi, Pi Grace aneo a neo ahi, peng ahi. KG 1 le gram 600 bou ahi. Chu aneo mong mong tin ahi. Ngaito le chu naosen KG 3, KG 3 nu chu le jaundice hat jeh a, ani get chan ni ahi, ana bei ahi. Ahile ama jong hi iti dam ti chu, jong kitheh in, lungkhetna chu tamtah ana kinei jin. Hijongle Pathen thahat le, Pathen in eipeh momo hinte ti kagel in, ama hi ahung dam in, Pathen lungset a chu, doctor hon nache thei u tai ti chu, in vailhah uvin. Tripura gam a chu, naosen ni jong hospital a dalhah teng le Mara te koma eikisol kha jeh in, Mara te jong in pi, eisol kha. Ti chu, akikhou kha in, tunia hi, kum 7 hin channa, kum 7 channa hi, birthday mang thei ding um tauvin, hichun Pathen kathangvah in. Ahin sei ding chu um, song song nau in tin hinla. Ko jo thusei hile, mera taraf se ti khat um ji. Ka um lou chu hile chu chom hi, ka um ngal jeh chun, tuni nikho in sopi u le nao sah le lhang a, insung mi ho ngailu a hung kalson ho jouse, kabonchauvin kajana salam kahin peuvin. Nangho jal in Pathen kathangvah e ti hi kahin seidoh nom in, tuni kaseidoh nom jeh a chu, neokhat kahin seidoh hintin, seikhel seival aum jongle Pathen min kingaidam ute kakipah. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Gracie. Happy birthday to you, Gracie. Happy birthday. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Gracie. Birthday to you. Happy birthday to you, Gracie. Happy birthday to you.